Mae llawer o bobl ifanc sy'n mynd i ofal yn y pen draw wedi cael bywydau llawn helynt. Yn aml, maen nhw wedi cael eu camdrin neu hesgyluso, sy'n golygu bod nhw mewn peryg o ddioddef camfanteisio, camddefnyddio sylweddau, hunan-niweidio ac anawsterau iechyd meddwl. Pan fydden nhw'n dod i mewn i ofal, bydd rhain tymlo nad yw cartrefi maith neu'r cartrefi gofal yn ddigon. Yn aml iawn, bydd y bobl ifanc yma'n symud o leoliad i leoliad, ac yn y pen draw, mae'n dod i'r amlwg mae dim ond llety diogel sy'n gallu darparu'r amgylchedd diogel sydd ei angen arnynt. Fy dreulio ni ychydig o amser yn siarad gyda phobl ifanc a'i gweithwyr cymdeithasol yn trafod sut brofiadau byw mewn llety diogel. Oedd pawb yn cael cyfarfodydd ac yn neud penderfyniadau am fy mywyd i a ble o'n i, ac oedd hi'n teimlo fel bod fi ddim yn rhan o ddim ohono fe. Nath neb roi rybydd i fi bod fi'n mynd mewn i lety. O'n i ddim yn gwybod dim byd am y peth. Nath gweithio'r cymdeithasol droi lan, ac oedd hi'n siarad y peth drwyddo gyda fi. Ac fyned nesa, daeth y dynion mae lan tu ôl i fi, pigo fi lan a taflu fi mewn i'r fan. Ac o'n i ddim yn gwybod beth oedd yn digwydd. O'n i'n meddwl bod nhw wedi cydnapo fi. Nath ei godi ofn arna i. Oedd e'n afiach. Soniodd llawer o bobl ifanc am brofiadau gwael o lety diogel a'r anawsterau gawson nhw gyda phethau fel cael ei ffrwyno a'i cael thiwo. Mae nhw'n eich rhoi chi mewn stafell hollol wag a dim byd ynddi. Mae nhw'n fel tynnu'r matros allan, popeth, ac oedd y stafell molchi ar glo bob amser. Oedd y drws ar glo bob amser tan bo chi angen y tŷ bach. Ges i fy llusgo lawr y coridor. Oedd dwylo masif gyda fe hefyd. Oedd ei fysydd am fy llygau di. O'n i'n methu gweld dim byd. Yn llythrenol, oedd e'n ofnadwy. Dwi ddim yn meddwl bod ei fod i wneud hynna. Ond mae unedau cartrefol mwy hamddenol yn bodoli hefyd, ac roedd y bobl ifanc, fi oedd yn aros ynddyn nhw, yn tymlo bod bywyd yn haws yno. Y lle diogel na fi as i ynddo. O'n i'n wrth fy modd yna, achos oedd e ddim yn lle troseddol. Unedau lles oedden nhw i gyd, felly oedd pawb yn neis iawn ac yn lot mwy caredig. Pêl-droed, y gampfa, coginio. Mae gyda nhw stafell gerddoriaeth yna, gyda Apple Macs ac offer yna. Stwff fel yna. Dwi'n teimlo'n well yn fy hunan ers i fynd yna. Dwi ddim yn cymryd cyffuriau, dwi ddim yn hongian o gwmpas gyda'r un bobl ers i fynd yna. Hynny, ychydig o bobl gafodd y cymorth oedd ei angen arnyn nhw ar gyfer problemau iechyd meddwl, emosiynol ac ymddygiad. Wrth adael llety diogel, roedd pobl ifanc yn dilyn llwybrau gwahanol. Llwyddodd ychydig dros dreian o bobl ifanc yma i setlo mewn lleoliadau newydd a gwneud cynnydd da. Roedd y canlyniadau'r gweddill yn wael. Cafodd llawer i poeni gan ymddygiad fel hunan-niweidio, mynd ar goll, ac aeth llawer yn ôl i lety diogel. Mae'r achosion o gamfanteisio yn gymysg gyda iechyd meddwl gwael ac esgulistod sydd yn arwain at pobl yn cael eu rhoi mewn llety diogel neu unedau iechyd meddwl yn cynyddu. Mae astudiaethau'n dangos hyn. Dwi bron yn teimlo bod angen gweithio'r cymdeithasol sydd wedi cael hyfforddiant clinigol yn ogystal â'r llwybr arferol. Ond dyna rydw i am frwydro amdano. Dyna rwy'n brwydro amdano nawr, a dyna hoffwn i ei weld. Mae'n ymddangos bod canlyniadau cadarnhaol yn dibynnu ar ansawdd lleoliadau'r person ifanc, perthnasau cyson gydag oedolion allweddol, a mynediad at gymorth iechyd meddwl digonol. Yn yr achosion yma, cafodd y lleoliadau cynnal, llwyddodd y bobl ifanc i barhau i wneud cynnydd cadarnhaol, a hyd yn oed dangos diddordeb mewn cynllunio i gyrfa. Mwyn galluogi'r cynnydd cadarnhaol yma i'n holl bobl ifanc, mae angen gweithredu.